Monsieur le ministre, pour les Tunisiens, est-ce que vous avez déjà prévu de faire des promotions et des packages pour qu'eux puissent accéder aux hôtels pendant cet été-là? Alors, actuellement, le débat que l'on a levé, qu'on a soulevé en Tunisie, c'est le débat du tourisme intérieur. Donc, et c'est vrai que quand on regarde les statistiques des pays pour lesquels des pays leaders dans le monde dans le tourisme, comme la France, l'Espagne ou l'Italie, le tourisme intérieur dans ces pays-là représente entre 25 et 40%. Là, on a fait Tunis, ce tourisme-là culmine à 7%. Donc, on a et les infrastructures que l'on a construites dans les années 70, dans les années 80, ne sont pas des infrastructures adaptées aux Tunisiens. Donc on a une grosse problématique et aujourd'hui, moi j'ai décidé de la mettre sur la table et de la résoudre. Ce n'est pas une problématique de coût. Il faut reconnaître aussi que les hôteliers ont du mal à accepter la critique du Tunisien, et le message que je leur ai passé, c'est de leur dire, vous savez, quand un touriste étranger vient et qu'il n'est pas content, il repart. Un certain nombre d'entre eux mettent des messages dans les sites, et c'est des messages qui dégradent la réputation du tourisme tunisien. Quand un Tunisien vient dans un hôtel et qu'il n'est pas content, il s'adresse au patron de l'hôtel et il donne le message au patron de l'hôtel. Et ce message-là est un message qui est positif, c'est un message de progrès. Et on avait l'inconvénient de ne pas entendre ce message. Donc ma conviction, c'est que le tourisme tunisien, le tourisme intérieur, va monter la gamme. Maintenant, les produits que l'on a ne sont pas adaptés. أنا كل عام كنت مقيموني في فرنسا بحذاك وكل عام نروح لتونس. كي نروح لتونس احنا كي نعديو جمعة، دابا نعديو جمعة، نعديو ب3 جمعات ولا 4 جمعات. تمشي في بيت اوتيل، l'infrastructure n'est pas adaptée. تاخذ les trucs de rangement. احنا كي نمشيو لتونس نقراو حساب العروسات، نقصر السهرية تاعنا تقريبا 7-8 لبسات. التوريست سي نورمال جاي لتونس حشط دونك يجيب زوج شرطوات وسروال وبوز مراول، هذاك تحط له تاق وتقرا حساب هذاك، يا با دو بروبليم. دونك احنا عندنا لي انفراستركتور نتاعنا لازمنا نعاودوهم، لازمنا il faut qu'on construise des infrastructures spécifiques pour le tourisme tunisien. Des infrastructures adaptées au tourisme tunisien. Et puis هذا الحاجه اللي مش معقوله سي البيبان مسكره، ça n'est pas قانوني. دونك تو باش نطبقوا القانون والوكلاء محلولين الناس الكل. اللي يحب يدخل تونسي ولا مش تونسي، عنده يحب يمشي يدخل يصرف ويحب يمشي يدخل يتمتع، يمشي يتمتع. دونك ça c'est un point très important. تعرف التونسي قاعد تقوله، معناها ديما يقولوا توا قاعد شو يقولوا التوانسه، يقولوا توا خاطر التوريزم هابط احنا 5 مليون دو كاروس تفكرتونا. عنده الف حق، عنده الف حق، عنده الف حق. Mais est-ce que vous allez aussi faire une communication avec le peuple tunisien pour l'inviter à sauver quand même les emplois qui existent dans les zones touristiques quand même? Voilà, je vais aller plus loin, je vais le respecter, parce que je pense que si je fais cette communication, ça veut dire que ce peuple-là n'a pas ça en conscience. Il a ça en conscience, donc je ne me permettrai pas de venir... S'il est un peu fâché, le peuple tunisien, avec les hôteliers, donc il va mieux... Le peuple tunisien, حتى fâché, mais pas fâché برشا. كتونسي كيفي احنا نتغشوا فيه، اما ما نقعدوش متغشين برشا. دونك لو بابل تونيزيان عنده سو سوسي. دونك مانيش باش نقول له اجا عاود، باش نقول له اجا باهي كي تجي تستعمل تتمطح. حتى راهو الريفوليسيون ما جات سهله، انا ستريسي، حتى هو يلزم يمشي يرتاح، حتى هو عنده حق من حقاته باش يمشي يصلح، باش يمشي يعمل فاكونس. دونك سي ان دروا. Avant d'être un devoir qui m'appartient, c'est un devoir dédié à la profession, c'est un droit qu'il faut qu'on lui donne. Et ce droit-là, si on le lui donne, le devoir, il va le faire. Il a fait une révolution, on n'y a pas donné le mode d'emploi. Donc, il faut qu'on lui fasse confiance à ce peuple. Par contre, j'ai aussi une autre question. Pourquoi vous êtes, au niveau du gouvernement peut-être, ou même quelques ministres, vous manquez de beaucoup de communication avec le peuple tunisien pour nous expliquer ce que vous êtes en train de faire avec beaucoup plus de transparence pour que nous, on se sente en sécurité et on sent
Je pense qu'il y avait un sit-in au Sijoumi qui a été fait hier et c'est la majorité silencieuse et qui a demandé la transparence. Parce que là, je pense, jusqu'au jour d'aujourd'hui, il y a un très grand manque de communication avec nous. عندك الحق معناها il faut que نعاونوكم وتعاونونا. Alors كيفاش تعاونونا انتوما؟ سي فري احنا نو سوم كالكو تكنوقراط هبطنا سيبنا الغالي والرخيص باش نخدموا بلادنا ماهيش مزيه معناها ماهيش مزيه انا ماتوا باش نعطي 6 اشهر نتاع حياتي شنو؟ ماهيش مزيه هذيك معناها سي ان دوفوار كي هبطنا تو انا مثلا مينستر دو توريزم دو كوميرس اش قالوا لي كي باش يساوني من عندك كان انتيري افيك لو كوميرس والتوريزم قلت لهم اوكا معناها ما عندي حتى تدخل دونك قالوا لي ما لا ايجا دونك معناها فيارج اش معناها يلزمني نتعلم دونك هذوما لي 2 3 4 بروميير سيمين طبست راسي وخدمت من الصباح للصباح نتاع النص دي ما عندي حتى مشكل اما يفالي قبل ما نمشي نعمل كوميونيكاسيون قبل ما نمشي نفسر قبل ما نمشي نقول قاعدين نعملوا على الاقل نعرف دوسياتي توا مثلا تسهل لي مهما حاجه على التوريزم وعلى الكوميرس وعندي معك نهار كامل ما تنجم مش كي تحصل لي اما ما فماش حاجه ما نجمش نجاوبك فيها دونك هذوك كل 4 جماعات سي فري كو صار بوز والعباد قالوا شنو هذوما ومنين جايين وهكا لاتوج وهكا الويامال وهكا سي وهكا سا وحنا ساكتين ومرتي كل ليله تقول لي تخرج وتكلم نقول لها باش نتكلم ما عندي ما نقول باش نمشي بلاطو تلفزيون واحد يقول لي يحاسبني في الماضي انا ما كنتش غادي في الماضي وباش يسالني على الدوسيات ما نعرفهمش خلينا نخدم خدمتي كيما كوم ان اتيديون انا قعدت شهر خدمت وبعدين عندي الامتحان باش نعدي الامتحان نتاعي توا حاضر تو ما عندي حتى مشكل معناها مهما ونكومونس تو انا عملت 3 بلاطو تلفزيون باش عندي كونفيرونس نهار الاربعاء في تونس باش نعمل كونفيرونس دو بريس بوغ انونسي البروغرام نتاعي في الكوميرس وفي التوريزم بعدش عندي تلفزيون خرجنا زاد راني خرجت انا راني تعرف كي تقول جو ني با كومونيكي دون لي ميديا اما مع الشعب التونسي Je sais, vous étiez à la Craspa. Je sais très bien. Je sais. خرجت وهبطت مشيت حكيت ومشيت تكلمت عملت مجهودي مشيت هبطت انا جيت لو بروميير هبطت الريجيون هبطت توزر هبطت قبلي تبارك الله هبطت لهم 37 سفير ساني با سي با سوفيزون خاطر تعرف مش 23 سنه راهم 30 سنه زاد عليهم 7 سنين الاخرانيين تاع بورقيبه معناها 30 سنه مقهورين سي نورمال الشعب التونسي وهو اللي عمل الثوره مانيش انا اللي عملت الثوره انا جيت بعد انا كي جيت قلت لهم الثوره نتاعكم ماشي نتاعي انتم عملتوا الثوره تو انا لازم نعاونكم انا زاد نعاونكم باش نتعداو من بلاد libre qui respecte le droit à une démocratie. Donc il faut installer le débat. Avec le devoir ou l'apport les باش نجيبوه. Après ils vont نعاونوا بعضنا Pourquoi les deux plus grandes manifestations en France, qui étaient le mondial du tourisme et le salon du livre, ils étaient quand même un peu ratés pour notre communication, parce que ça aurait dû quand même être véhiculiser une image plus belle de la Tunisie. Voilà, alors, sur ce sujet-là, vous, médias, vous avez raison. C'est-à-dire, Thomas, vous avez une exigence qui est très élevée. Pour ces événements-là, je ne cherche pas d'excuses, mais c'est des événements qui se préparent longtemps en avance. Donc c'est de l'embarquer. Oui. salon ما تمشيلوش جمعتين قبل تحضر روحك وتاخذ الاسباس نتاعك على الاقل 3 اشهر قبل دونك كل شيء تعمل وكل شيء حاضر دونك لا رياكتيفيتي كل سي فري انا جي الحق نتاع ربي جي ميزي خاطر سور المارشي فرونسي عندي اون استراتيجي جي با ميزي سور سو سالون حبيت نحط جهدي على المانيا هذاك اللي وكبرنا بون سا نا با بلو فما اللي قال لك علاش مصر عملت تاع ريفولوسيون. De mon point de vue, ce n'était pas la bonne stratégie et les professionnels ont répondu. Stand interne, le troisième stand en Allemagne, le salon allemand, le salon mondial, oui. Ou le stand égyptien, septième. وتوا انتم كملوا عملوا خدمتكم اما نقصوا الاغريسيفيتي معناها شجعونا معناها ouvrez-nous plus de portes pour communiquer avec vous. راني انا اللي قلت لهم استدعوا راني انا خاطر قالوا لي شوف كتب على بن علي في اليوم قلت لا استرعاو هذا لازم نحكوا معاه لازم نفسروا واش قاعدين نعملوا دونك البيبان نحلهم
اما قاعد نعمل في المجهود، يلزم تبدا ثقه ما بيناتنا، اما ماناش نجبدوا فرد شراء. انت باش تجبد الحبل نتاعك على اليسار، خاطر يلزمك انت تقعد تعمل الكارد فور ولا غراتي، ولا نجبدوا على اليمين باش الفلوكه تقدم لقدام. وكان واحد منا يسيب الحبل الفلوكه تميل. دونك نو نافون با احنا لي ميم زانتيري. انت عندك الحق، وعلاش هكاك وعلاش هكاك حاجه برك. هذه تنجم تعمل سور دو شوز: لو ريسبي، لا كونفيونس كي سو غاني. معناها كان تحب تكتب اللي تحب عليه يصير الغرب، et la transparence, الشفافية. Voilà, si on arrive à construire معناها une relation avec cette nouvelle presse, ces nouveaux médias تونسي sur ces trois composantes là، ما يزرزعنا حتى حد. دونك هذيك سي تري امبورتون. Voilà. Merci Slimad. عايشك.